Welcome back to Like Cage College. Students, open your SST book, page number 19. Page number 19. Today our topic is dresses. Kapde. The national dress of Pakistan is shalwar kameez, worn all over the country in different styles. पाकिस्तान का कौमी लिबास शलवार कमीज़ जो पूरे मुल्क में मुख्तलिफ अंदाज में पहना जाता है. A kurta and a dhoti, lacha or shalwar is usually worn in rural areas of Punjab. एक कुर्ता और धोती, लच्चा या शलवार आम तौर पर पंजाबी देही इलाकों में पहनी जाती है. Wearing a turban is a symbol of respect and grandeur among villages. Women wear dupatta with their dresses. पगड़ी पहनना गांव वालों में इज्जत और शान की अलामत है. ख़वातीन अपने लिबास के साथ दुपट्टा पहनती है. An embroidered kurta, shalwars, ajrak shawl and Sindhi cape is usually the dress code of Sindhi people. कढ़ाई वाला कुर्ता, शलवार, अजरक शॉल और सिंधी टोपी आम तौर पर सिंधी लोगों का लिबास है. Women wear दुपट्टा और चादर instead of a cape. ख़वातीन टोपी के बजाय दुपट्टा या चादर पहनती है. A long kurta and a wide loose shalwar and a big turban is the dress of Baloch men. लंबा कुर्ता और चौड़ी ढीली शलवार और बड़ी पगड़ी बलोच मर्दों का लिबास है. Floral embroidery on a kameez or frock and a shalwar and a big chadar is worn by Baloch women. कमीज या फ्रॉक पर फूलों की कढ़ाई और शलवार और एक बड़ी चादर बलोच ख़वातीन पहनती है. Pashtun men wear a shalwar kurta with a waistcoat and turban. Women wear फुलकारी फ्रॉक्स एंड शॉल्स. पश्तून मर्द वास्कट और पगड़ी के साथ शलवार कुर्ता पहनते हैं. ख़वातीन फुलकारी फ्रॉक और शाल पहनती है. The Piran is a commonly worn garment by Kashmiri people. पिरान एक आम लिबास है जिसे कश्मीरी लोग पहनते हैं. Embroidered gown, चुगास and traditional cape make women's elegant dress in गिलगित बल्तिस्तान. कढ़ाई वाले गाउन, चुगास और रिवायती टोपी गिलगित बल्तिस्तान में ख़वातीन का खूबसूरती लिबास बनाते हैं. A shalwar kameez, woolen robe and hat is the dress code of Gilgit men. शलवार कमीज ऊनी लिबास और टोपी गिलगित मर्दों का लिबास है. Advantages of multicultural society. कसीर सकाफ़ती माशरे के फ़वाइद. Several different cultures can coexist peacefully in a single society. एक ही माशरे में कई मुख्तलिफ सकाफ़तें पुरअमन तौर पर एक साथ रह सकती है. Such a society is a multicultural society. ऐसा माशरा कसीर सकाफ़ती माशरा है. Let's know the advantages of a multicultural society. आए एक कसीर सकाफ़ती माशरे के फ़वाइद जानते हैं. It creates tolerance, equality and humanity in society. इस माशरे में रवादारी, मसावत और इंसानियत पैदा होती है. It helps to discourage discrimination on the basis of race, culture, color, language or any other difference. नस्ल, सकाफ़त, रंग, ज़ुबान या किसी दूसरे फ़र्क की बुनियाद पर इम्तियाज़ी सलूक की हौसला शिकनी में मदद करता है.
Multiculturalism enriches and shapes society because it brings new tradition, belief and ideas. کثیر ثقافتی معاشرے کو افزودہ اور تشکیل دیتی ہے کیونکہ یہ نئی روایات، عقائد اور نظریات لاتی ہے. It allows us to understand and tolerant point of view of other cultural groups, resulting in a peaceful society. یہ ہمیں دوسرے ثقافتی گروہوں کے نقطہ نظر کو سمجھنے اور برداشت کرنے کی اجازت دیتا ہے، جس کے نتیجے میں ایک پرامن معاشرہ ہوتا ہے. Individuals recognize similarities and differences among various cultures, helping in creating society. افراد مختلف ثقافتوں کے درمیان مماثلت اور فرق کو تسلیم کرتے ہیں، معاشرے کی تشکیل میں مدد کرتے ہیں. Let's read key takeaways. Culture represents a way of life of the people in society. It is shared and passed on from generation to generation. ثقافتی معاشرے میں لوگوں کے طرز زندگی کی نمائندگی کرتے ہیں. یہ مشترکہ اور نسل در نسل منتقل ہوتا ہے. Pakistan, being a multicultural society, comprises many cultural groups like Punjabis, Sindhis, the Baloch, Pashtuns, Gilgit-Baltistanis, Kashmiris, and many others. پاکستان ایک کثیر ثقافتی معاشرہ ہونے کے ناطے بہت سے ثقافتی گروہوں پر مشتمل ہے، جیسے پنجابی، سندھی، بلوچ، پشتون، گلگت بلتستان، کشمیر اور بہت سے دوسرے. In Pakistan there is a diversity of craft, languages, festivals, clothes, foods, important events and other aspects. پاکستان میں دستکاریوں، زبانوں، تہواروں، لباسوں، کھانے پینے کی اشیاء کا تنوع اور اہم واقعات دیگر. Nationalism refers to the sense of loyalty and affection of people to their nation. قوم پرستی سے مراد لوگوں کی اپنی قوم سے وفاداری اور پیار کا احساس ہے. Multiculturalism enriches and shapes society as it brings new traditions, beliefs and ideas. کثیرت ثقافتی معاشرے کو افزودہ اور تشکیل دیتی ہے کیونکہ یہ نئی روایات، عقائد اور نظریات کو لاتی ہے.